abis ini. Oke guys, Zidan gue mau pamit dulu ya. Gue mau mandi. Ya udah mau selesai. Mandi. Pakai suara asli, woi. Pakai suara asli. Iya. Aku mau mandi dulu ya. Beda banget taurakan. Brian yang Ya, nonton ya, aku mau Brian. Yang kalau di sini dibilangnya Apa? Abi, lu alah pakai segala Abi lu, Brian. Abi nonton deh. Abi nonton. Kenapa namanya Abi? Ya aku yang namain. Kok Abi? Kurang B. Bentar. Kurang ada B di Babi. di depan. Lihat ke rumah, Brian. Bentar, aku mau pipis. Bentar. Lu berdua aja dulu. Brian. Apain? Anjir. Enggak, tunggu dia masuk WC dulu. Kita ini. Iya. Kita gimana? Ada apa? Gue kaget anjir denger suara Vidi. Suara yang mana? Suara asli dia. Suara asli dia. Anjir bisa kayak gitu ya? Lu nggak bilang ke gua anjir. Ngapain lu nggak ada nanya sama gua? Lu mah gitu lu, Brian. Lu mah ke Una lu deket. Hah? Gue sumpah. Tapi anjir gue Bagus kan? pangling gue denger suara asli Vidi. Cover tuh lagu dia. Nanti ya bareng dia aja kali ya. Boleh tuh. Dia kan mau ke Jakarta, ntar gue bawa ke rumah. Bawa. Gue pengen tampol dia depan mata, sumpah demi Allah. Ntar gue bawa ke rumah. Lu sekarang di mana? Padang. Lu ke Padang gak pernah ngajak. Kali aja kan ketemu sama Una, lu gila lu ya. Gue kemarin pulang, Una juga kemarin pulang. Ada ayang aku. Lu diam dulu. Apa? Jadi Hai, gimana, Abi. Brian? Jadi tunggu dulu. Vidi, lu diam dulu. Lu jangan pakai efek suara ya. Pakai gitu aja. Kayak ngomong biasa. Lu gimana kabar, Brian? Anjir lu apa kabar, Bre? Ya, Abi ganteng banget. Nanya kabar. Abi kamu ganteng banget hari ini. Lu diam, Zidan. Abi udah makan belum? Mama gimana kabarnya? Mama tuh lagi jemur kain. Kain apa, sempak? Dan muka lu mana, Dan? Itu mukanya kelihatan, Abi. Dan gak ada kelihatan. Bang Ardi nge-WA tuh. Bang Ardi ya? Bentar. Ya. Bentar deh. Ya udah. Ya. Nah, jadi gitu Brian. Anjir gue kaget gue anjing. Sini ke Padang. Dan emang orang-orang Padang tuh damage-nya beda-beda ya? Orang-orang Padang damage-nya pada beda-beda ya? Apa? Orang di Padang tuh damage-nya beda-beda ya? Iyalah. Jelas. Gue udah bingung nih sekarang nih sama orang Sunda atau orang Padang. Aja. Jadi gimana? Nanti take vokalnya gimana, Brian? Aman gak nanti? Brian ya? Si Zidan ngajakin main ke rumah tuh. Lu Jakarta. Nanti ya. Siapa? Gimana? Enggak ada. Iya. Main ke Madiun. Yuk Dan, ke Madiun kita, Dan. Oh ya udah, kita ke Madiun aja nanti. Tapi next time aja ya. Ya, itu kan Ya, pakai main ke Madiun. Berdua aja kita. Madiun. Oh ya udah. Tapi gue ada itu, tapi belum ada boncengannya. Apa? Belum punya boncengan gue di belakang motor gue. Belum punya boncengan. Ada mobil di rumah. Mobil siapa? Mobil aku lah.
Gibah. Siapa yang gibah? Nggak ada yang gibah dari tadi. Kita lagi ngobrol asik doang sama Brian tadi. Zidan katanya mau ketemu Una. Oh, Di sini Aku Unanya di lagi Padang ke tuh. Padang. Iya, Ya udah. di Padang dia. Una hati-hati ya. Ke Padang. Nggak mau gue ke Madiun aja kayaknya sama Brian. Ngadi. Nih mulut laki-laki pengen ditabok ya guys ya pakai gagang panci. Gue kan pengen ketemu sama ini Brian. Una atau Vidi? Brian. Kan di sini ada pilihan. Una apa Vidi? Brian, berarti lu pilih Una. Dia Nggak bingung mau. tadi milih orang Padang atau orang Jawa gitu. Una. Lagi balas WA Una. Ya udah lu Di sini aja. chattingan aja dulu ke sana, Vidi. Lu ke dapur aja dulu chattingan. Gue ada ngobrol dikit nih sama Brian. Ya, gue udah chattingan. Sana nggak ngobrol. Gue sedang sibuk. Ngobrol. Bi, Hoi. Apa? Bi. Kami nge-lag gak sih guys? Enggak lah. Aman. Aku baru tahu itu si Una itu umur berapa, Brian? 17. 17 ya. 17. Iya sama lah. Una 17, aku 18. Oh, sama aku 16. Kenapa lu umur lu pada dimuda-mudain? Udah pada tua kagak tahu diri. Ngomong 19 baru ya. Aku 19. Apa? Aku umur 19. Pada tua kagak tahu diri. Gua 15. Lah, Gua 15. Zidan mandi. Iya, Mak, ntar. Una Buat 17. rata-rata. Zidan kok gelap. Iya. Kayak hidup. Jangan bahas Iya, si umur Zidane tiba-tiba suka ntar gelap ini ya. live mati gue di banned lagi lo ya. Aja. Jangan bahas umur nanti ini semua di banned lagi gara-gara pengguna di bawah umur mampus lu. Gua Suruh umur kirim gua 10 KTP lagi tahun. Gua ngadi-ngadi 10 gitu. tahun. Gua 7 tahun. Tolong Bennett. Yang di banned elu kampret kan sorry. yang ngomong elu servernya kedeteksi. Oh, sorry. Kali yang ngomong lu yang di banned gua ngadi-ngadi. Udah, aku Ya, umur bercanda. 60. Tadi gua ngejok. Gua stand up tadi. Maaf ya TikTok. Gimana, Aku Bay? umur 60 TikTok. Biar nggak kena ban. Biru putus-putus. Lu juga. Belum jadi aja udah minta putus. Ah, kacau. Masa sih? Biru jangan ngadi-ngadi lu ya. Gua nge-lag soalnya HP gua mati. Ya udah ya guys. Gua mau pamit dulu nanti lanjut lagi malam lah. Udah. Brian, nanti kita lanjut kontek-kontekan WA ya. Ya. Mau lanjut dulu, ada bisnis di antara kita. Serah lu kalian berdua. Lu ngomong aja di WA, kagak usah di sini. Oh, bilang kalau mau nimbrung lu mau ikut ya. Udah ya. Bye bye semuanya. Ya, bye-bye. Ya, bye-bye. Dah Makasih ya. pergi sana. Hilang. Wih. Oke guys, semuanya yang ada di sini